Jotono no lamsogo friends song, nirokni bagwi tini bo hai haino update tobwi phaijak. Hinkhe chwng tini private job notification no nailai phiyonai. Hinkhe nirokno kaisa sirogani muchugo tangwi daily update private job notification hwnjak. Omono kaisa ang twmani bagwi rw, bono kaisa nirok bo saimandi tei nirokno bo sirogani muchugo. Haini bagwi nirok khwnalaidi kisa kaham khe video no paithak jora nailaidi, skip khaiya wngwi nirok ang kok samani no khwnadi. Omo daily update hinwi romani kaisa wngkha je oro admit card phano nokhar thung, hai khe ba private job, government job, joto je nokharmani o channel tabok omo hai update o hwno tak private daily update hinwi romani jaga o no nirok joto no nugwi manai omo hai. Hinkhe nirok admit card phano wngwi tongthung, hai khe walk-in interview phano wngwi tongmao, je phano joto je nokhormani, je dine din nokharmani o update o hinkhe omo hai khe nugwi manai ta. Haini bagwi nirok video no daily omo hai khe no nailaidi, nirokni je miss thangya na twi, jate nirokni sokphai phano interview rok rojaknai rok phano wngwi tongkhe, hai khe ba jesa sokphai tong phano nirok nugwi mana bagwi. Haini bagwi channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi, nirok phung hai khe search khai naidi ei channel Tripura Jobs ni, hinkhe nirok daily ni update o omo hai khe nugwi manai. Hinkhe tei nirokni friends no bo share khlaidi, borok bo je interview rok rojak wngwi tong phano, hai khe ba walk-in interview rok ni bagwi jesa omo hai information mangwi tongmani bagwi nirok omo hai khe nirokni friends no bo share khlaidi, tei channel bai bo jephuru kwrwngwi tonglaidi friends rok. Hinkhe video no paithak jora nailaidi, tei video chengani swkang kaisa NIOS ni bwkhaktwi, NUS ni board ni bwkhaktwi nirok kaisa class 10 hai khe ba 12 exam rogani hinwi uansugwi tongnai rok ang bai kwrwngdi, nirok yang twi kaham marks magwi, percentage kwbang magwi no exam pass khlaiwi manai. Friends song, ang tei kaisa nirok daiti daiti no channel no kuchuk karodi, nirokni support belai khe nango, nirok kuchuk tisa khe si kuchugo kamanai. Bahai khe kuchugo tisanai hinkhe naidi nirok, nirokni friends song no bo share khailaidi, omo hai kheno support rwlaidi ta. Like khaimani bisingtwi video buini oro sogwi go, omo hai khe tei share khaila hai khe reach baregwi buini oro sogwi go, omo hai kheno wngwi thango. Haini bagwi ang nirokno share khaidi tei like khaidi hinwi ma sao ta. Hinkhe chwng to support khaidi hinwi nirokno ma sao, support khaidi hwnmani hinkhe omo haino, haini bagwi omo hai khe support rwlaidi ta. Like khaimani bisingtwi tei share khaimani bisingtwi omo hai kheno chubamung rok tong hwnkhe wngwi thango. Hinkhe tei kaisa ani je nirok to ani family si wngwi tongma ba, ang nirokno kaisa saklaigani muchugo tei ani kokno share khaigani muchugo. Je mono tak channel ni bwkhaktwi ang borok rokno tak machaya ma nungya khe tongmani chini borok rok kwbangma no tongo. Hinkhe bo haino bo support khaigani hinwi ang uansugwi tongo. Hinkhe je o je ang uansugwi tongmani rokno bo swpwng mana bagwi, haini bagwi nirokni support bo nango. Jate nirok omo hai khe ano support khai khe se ang je uansugwi tongmani rokno bo buino share khaiwi manai. Tabok machaya ma nungya khe tongmani borokno rang rokni bisingtwi hai khe ba chubachu chagani, chwng dine din chagani hinkhe mai rok nango. Haini bagwi o mai rok no bahai khe chubagani bagwi ang uansugwi tongo ta. Hinkhe haini bagwi nirok support rwlaidi, ang uansukmani no full khaimana bagwi. Hinkhe tei nirokni bo simi ya, nirokni bagwi bo ang uansugwi tongo. Bahai khe nirokno bo ang support khainai bono bo. Nirokno je ani 5K omo hai sogwi phuru hinkhe nirokni bagwi bo ang toboi phai tongo. Nirokno aphuru rang rwnai je first nirokno competition rwrwgwi first, second, third omo hai khe nirokno rang bo rwnai. Je somoio 5K wngwi thang phuru. Haini bagwi friends song, nirok omo hai khe video no share khailaidi tei omo hai khe support rwlaidi. Hinkhe phaidi tini ni update no nai nilai sinai. Nirok daily no omo hai khe update jephuru ni channel bai kwrwngwi tongdi. Nirok daily no omo hai khe update o government job rokni update bo manai, admit card nokharmani bo update manai. Thung jotono je dine dine update hinkhe oro jaga o no nugwi manai. Hinkhe phaidi nai nilai sinai. Vacancy, ভালো অভিজ্ঞতা সম্পন্ন একজন সেলসম্যান চাই, অতি শীঘ্রই, mobile নং। Hinkhe kaisa khoroksa salesman ni bagwi najaknai, daiti daiti ni kwrwngdi, nirok je daiti kwrwng manai borokni oro jaga o samungo kwrwngwi mano. Je je ang update romani oro jaga o hinkhe je daiti dai call khlai manai o borokno vacancy go full khai mane najagwi thango. Haini bagwi je daiti dai kwrwngwi manai borokno borok najagwi thango. Hinkhe je daiti doi call khaimaya rok hinkhe nirok video late wngwi nugwi phano thangkha hinkhe aphuru vacancy bui pungwi thangpai hinkhe vacancy maya rok wngwi thango. Haini bagwi je somoyo nirok video nugo hinkhe salo phung ai kheno nirok nainai di search khaigwi daily no omo hai khe daiti daitwi nirok samungo kwrwng mana bagwi. Hinkhe boroni mobile number o kwrwngwi manai 8798521970 o contact khlai di, hai khe bo tei kaisa 7005069522 o contact khlai di. Hinkhe next vacancy, Agartala Shibnagar, ওষুধের দোকানের জন্য একজন অভিজ্ঞ সেলসম্যান চাই। Shibnagar Agartala o kaisa medicine dukano, bithi dukano, bithi rok mohai rok phaljaknai dukano khoroksa salesman najaknai. Boroni mobile number o daiti daiti kwrwng di, 9436521895 o contact khlai di, hai khe ba 8729819966 o contact khlai di. Hinkhe next, রেস্টুরেন্টের লোক চাই। আগরতলা শহরের মধ্যে কাজ জানা কুক এবং ওয়েটার চাই। থাকা খাওয়া ব্যবস্থা আছে। বেতনক্রম আলোচনার মাধ্যমে। Agartala rogo, Agartala sohoro kaisa restaurant ni bagwi cook rok khlaijaknai, hai khe waiter ni go samung khlaijaknai, tongani chagani bagwi free wngnai, tei omo hai salary rok borok bai salaimani bwkhak twi wngnai. Boroni mobile number o kwrwngwi manai, je waiter rogo je samung khaigani interest tongnai rok, 9774602792 o contact khlai di, hai khe ba 8731078711 o contact khlai di. Next, কর্মী চাই। পাইকারি স্টেশনারি দোকানের জন্য ছেলে কর্মী চাই। যোগাযোগ। Je paikari stationery omo hai boi rok, khata kolom omo hai je dogano interest tongnai rok stationery omo hai nigo khlaijaknai hinkhe khoroksa najaknai chwlano. Boroni mobile number o kwrwng di, 8415076383, 86 o contact khlai di, borokno call khaijaknai 12ta ni siming call khlai manai borokno. Hinkhe next, omo kaisa notice nirokni bagwi. Notice relating to uploading of final answer key to questions of written examination held on 28 January 2024 in connection with recruitment for the post of constable men and women in Tripura Police. Je Tripura Police rokni bagwi je exam rogwi nirok naisingwi tongnai rok ni bagwi tabuk khobor kaisa sokphaijak, hinkhe nirok nai nailai di. Reference Tripura recruitment notice hinkhe je 20 October 2022 o nirok je Tripura Police ni hi rwlaimani je notice nokharmani, hinkhe 1000 hai police constable ni bagwi chwla bwrwi nirok rwlaimani, boni bagwi kaisa je nirok exam rogwi paijak hinkhe answer key rok nokharlaha, hinkhe nirok bono bo naiwi nai manai. Hinkhe publication of provisional answer key, hinkhe the final answer key in connection with written examination held on 28 January 2024 o exam ma romani bo hinkhe teisa tabuk nirokni answer key nokharlaha, hinkhe bono tabuk upload khai rwha borokni website o. Hinkhe the all candidate who had appeared in the said written examination are hereby requested to visit the Tripura Police website. Hinkhe nirok visit khaigwi naidi borokni website o, nirokni answer key check khaigwi naimanai. Hinkhe borokni website o hinkhe www.tripurapolice.gov.in o search khaigwi naidi, or jaga nirok jotoni information nugwi manai. Hinkhe omo hai khe nirok channel no friends song nirokni bwkhani omo hai wngjagwi tongkhe nirok channel bai jephano kwrwngwi tonglaidi tei support rwlaidi, omo hai khe subscribe khaiwi tonglaidi kwtal kongkhe channel o, hinkhe nirokni friends songno share khailaidi. Hinkhe channel bai jephano kwrwngwi tonglaidi, tei next nailai phinai scholarship ni omo khe kaisa nirokno information rogani. Tripura Toposili Jati Kalyan দপ্তরের post matric বা pre matric স্কলারশিপের জন্য যেই সকল ছাত্রছাত্রী 2022-23 এবং 2023-24 অর্থ বছর স্কলারশিপের জন্য এনএসপি পোর্টালের মাধ্যমে আবেদন করেছিলেন এবং তাদের জন্য যে সকল ছাত্রছাত্রীদের ব্যাংক অ্যাকাউন্ট এর সাথে আধার সিডিং নেই, তাদের স্কলারশিপ দেওয়া সম্ভব হচ্ছে না। যেই সকল ছাত্রছাত্রীদের স্কলারশিপ দেওয়ার সম্ভব হচ্ছে না, তাদের নামের তালিকা এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের ওয়েবসাইট www.tripurascwelfare.gov.in এ প্রকাশিত করা হয়েছে। Hingke naidi je NSP scholarship 2022-23 hai khe ba 23-24 je nirok scholarship apply khaikhe nirokni bank bai link kwrwi Aadhaar card, tabuk bank bai Aadhaar card link kwrwi wngwi tongkha hingke borokni website o hagwi naimao, SC welfare ni tabuk Tripura bahai khe nainai hingke www.tripurascwelfare.in, gov.in o nirok search khaigwi naimanai. Hingke je khlaijaya khorok omo hai bank bai link khaiya, tabuk bank bai Aadhaar card link khaiya khorokni bagwi. Hingke tei kaisa, উক্ত ছাত্রছাত্রীদের বিশেষভাবে জানানো যাচ্ছে যে তালিকা প্রকাশিত হওয়ার তারিখ হইতে 15 দিনের মধ্যে নিজ নিজ ব্যাংক অ্যাকাউন্টের সাথে আধার সিডিং করা হইবে। উক্ত তারিখের মধ্যে যদি কোনো ছাত্রছাত্রী ব্যাংক অ্যাকাউন্টের সাথে আধার সিডিং না করার, তাহলে দপ্তরের পক্ষে স্কলারশিপ দেওয়া সম্ভব হইবে না। তার জন্য দপ্তর কোনোভাবে দায়ী থাকবে না। Hingke naidi nirok je bank bai Aadhaar card link khaiya wngwi tonglaha hingke borok nirokni scholarship haya wngnai maya wngnai tei borokni bo daitto kwrwi khanai hai hinwi sai rwgo borok. Hingke nirok je omo hai link khaijaya kho tongnai rok daiti daiti no link khaidi, Aadhaar card bai seeding khaidi, Aadhaar card bai bank account link khaiwi naidi. Nirokni je bank o, bank omo hai branch o thangwi, bank ni branch o thangwi nirok Aadhaar card link khai rina di, hai khe nirok scholarship manai. Hingke phaidi next nalai phinai. Omo khe Tripura Sorkar kaisa Doctor B R Ambedkar Smriti Medha Puraskarer jonno abedon songkranto bigyopti. Hingke naidi nirok je Doctor B R Ambedkar ni bwkhaktwi puroskar hai khe ba award mamani no nai nailainai. অন্যান্য পশ্চাৎপদ শ্রেণীভুক্ত ত্রিপুরায় স্থায়ীভাবে বসবাসকারী যে সকল মেধাবী ছাত্রছাত্রী 2024 ইং শিক্ষাবর্ষে রাজ্যের কোনো স্বীকৃত বিদ্যালয়ে থেকে মাধ্যমিক বা এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষার কমপক্ষে গড়ে 60% নম্বর পেয়েছে, সব বিষয়ের অবশ্যই পাস করতে হবে। ফার্স্ট বিভাগের উত্তীর্ণ হয়েছে তাদের অন্যান্য পশ্চাৎপদ শ্রেণী কল্যাণ দপ্তর থেকে ডক্টর বি আর আম্বেদকর স্মৃতি মেধা পুরস্কার প্রদান করা হবে। ছাত্রছাত্রীরা আগামী 30 আগস্ট 2024 ইং তারিখের মধ্যে bms.tripura.gov.in পোর্টালে অনলাইনের মাধ্যমে আপনার আবেদন করতে পারবে। আবেদন করার পরবর্তীতে নিম্নে উল্লেখিত বিষয়গুলির প্রতিনিয়ত নকল কপি যথাক্রমে 1 number o marksheet tongnai, 2 number o Aadhaar card, 3 number o bank account বিস্তারিত বিবরণ, 4 number e OBC certificate, 5 number e ration card, 6 number BMS acknowledgement slip সহ আবেদন নিজ নিজ বিদ্যালয় প্রধানদের কাছে আগামী 31 আগস্ট 2024 ইং তারিখের মধ্যে জমা করার জন্য বলা হয়েছে। এখানে উল্লেখ, কেবলমাত্র অন্যান্য পশ্চাৎপদ শ্রেণীভুক্ত ছাত্রছাত্রীরাই নিজ হারে এই পুরস্কার পাওয়ার যোগ্য বলে বিবেচিত হবে। Tripura Board of Secondary Education, TBSE কর্তৃপক্ষ কর্তৃক পরিচালিত মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষায় যে সমস্ত ওবিসি প্রধানভুক্ত ছাত্রছাত্রী বর্তমান শিক্ষাবর্ষের 1 থেকে দশম এর মধ্যে স্থান পেয়েছে, তাদের নাম্বারের স্বর্ণপদক প্রদান করা হবে। এই পুরস্কার প্রাপ্ত ছাত্রছাত্রীদের থেকে বিএমএস এ অনলাইন আবেদন প্রয়োজন। এই সকল ওবিসি ছাত্রছাত্রীকে আগামী 30 আগস্ট 2024 ইং তারিখের মধ্যে সরাসরি নিজ স্বাক্ষরকারীদের অফিসের আবেদন, তাদের BMS acknowledgement slip সহ আবেদনপত্র জমা করার জন্য বলা হয়েছে। আবেদনপত্রের সঙ্গে মার্কশিট, আধার card, bank account বিস্তারিত বিবরণ, OBC certificate, ration কার্ডের প্রতিনিয়ত নকল কপি সহ সাদা কাগজ দরখাস্ত করে আবেদনপত্রটি জমা করার বলা হয়েছে। somosto higher secondary স্কুলের প্রধান শিক্ষক শিক্ষিকাদের অনুরোধ করা হচ্ছে যে তারা যেন যোগ্যতা সম্পন্ন আবেদনকারী ওবিসি ছাত্রছাত্রীদের আবেদনপত্রগুলি আগামী 31 আগস্ট 2024 তারিখের মধ্যে অফলাইন মোডে ভেরিফিকেশন করে স্ব স্ব এসডিএম অফিসে জমা হবে। এই ক্ষেত্রে মহকুমা শাসকগণের দৃষ্টি আকর্ষণ করে অনুরোধ করা হচ্ছে যে তারা যেন প্রয়োজনীয় তদন্তক্রমে সমস্ত দরখাস্ত আগামী 5 সেপ্টেম্বর 2024 তারিখের মধ্যে বিএমএস পোর্টালের এসে চিকার লেভেল ভেরিফিকেশন শেষ করার জন্য উদ্যোগ গ্রহণ করবে। উপরিউক্ত বিজ্ঞাপন মূল্যে কোনো আবেদনকারী আবেদনপত্র উল্লেখিত তারিখে ও নিয়ম অনুসারে দপ্তরের গোচরে না এলে পরবর্তী পর্যায়ে কোনো আবেদন বিবেচনা প্রশ্ন দপ্তর কোনো অবস্থিত দায়ী থাকবে না। বিস্তারিত জানার জন্য লগ ইন করুন www.obcw.tripura.gov.in o, nirok login khaigwi naimanai. Hinkhe omo khe kaisa OBC satro satri rokni bagwi, je student rokni bagwi tabok puruskar hai khe ba award magani bagwi borok apply khaigani bagwi oro jaga saklaijak tongmani. Hinkhe bahai khe apply khainai hinkhe doctor, bmstripura.in omo hai khe search khaigwi nirok je borokni website o hagwi naigwi online application ma khainai tei oro jaga document twma twma oro ma rwnai borokno bo o jaga jotono details roi rwjak tongo. Hinkhe nirok jotono je bujibai khna hinkhe nirok no ahai sagani bo sala hinkhe belai video logwi thangnai haini bagwi jotono tei waisa omono translate khaigwi sagani nangnaya hinwi uansugo. Hinkhe phaidi tei next nailaiphinai বিজ্ঞপ্তি। ভারত সরকারের পক্ষ থেকে প্রতি বছর সুভাষচন্দ্র বোস আপদা প্রবন্ধন পুরস্কার নামে একটি বার্ষিক পুরস্কার দেওয়া হয়। এই পুরস্কারটি কোনো ব্যক্তি বা কোনো প্রতিষ্ঠানের মধ্যে যারা দুর্যোগ মোকাবিলার উৎকৃষ্ট কাজের উদাহরণ রেখেছে, তাদের দেওয়া হয়। প্রত্যেক বছর নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুর জন্ম বার্ষিকীতে তথা 23-এর জানুয়ারিতে এই পুরস্কারটি দেওয়া হয়। কোনো ইনস্টিটিউট বা অর্গানাইজেশন এর জন্য এই পুরস্কার ধার্য করা হয়েছে 51 লক্ষ টাকার এবং কোনো ব্যক্তির জন্য এই পুরস্কার ধার্য করা হয়েছে 5 লক্ষ টাকা। এই পুরস্কারের জন্য অনলাইনের আবেদন করতে হবে। অনলাইন আবেদনের প্রক্রিয়া শুরু হয়েছে। অনলাইনের আবেদনের করার শেষ সময়সীমা 31 আগস্ট 2024 ইং তারিখের করার link. Borokni link o hagwi bo oro jaga kaisa daily ni bosor bwrwngno omo hai khe rojagwi tongo Subhash Chandra Bose ni kaisa Subhash Chandra Bose Apda Probandhan Puraskar hi kaisa jephuru no bosor bwrwngno rojago hinkhe je omo hai khe apply khainani rok hinkhe bahai khe apply khainai bo hai rok bo oro jaga rojak tei borokno borokni website o hagwi naimanai awards.gov.in o online khaigwi nirok khai manai. Hinkhe omo hai khe puruskar nagani bagwi. Hinkhe phaidi nini khe next nailaiphiknai. Tabuk khe notification. This is for information to all the eligible candidate that the written test ba common aptitude test for the following post will be conducted on the following schedule. Hinkhe kaisa je written test rogwi hai khe ba common aptitude test rogwi bo maini rojaknai rokni bagwi hinkhe naidi, kaisa nirok je swkang puila o je nirok apply khaimani Sophet ni bwkhaktwi hai khe ba Sophet ni job ni bagwi nirok apply khailaimani post ni bumung hinkhe Deputy Urban Development, tabok coordinator under department hinkhe Urban Development o. Hinkhe second o tongo Junior Engineer Civil in the Civil ni go, boni under hinkhe TIDC LTD go. Hinkhe boni exam rok test wngnai, bophuru rogo wngnai hinkhe naidi, boni date hinkhe 25, tabok coordinator under department hinkhe Urban Development ni go hinkhe boni exam wngnai 25 August 2024 wngnai. Time hinkhe 10:30 AM ni siming 12:30 PM jora wngnai. Tei boni pore Junior Engineer Civil ni go hinkhe 25 August 2024, 2 PM ni siming 4 PM jora wngnai exam. Hinkhe boni test rwjaknai exam test hinkhe boni center ITI Indranagar Agartala go wngnai, Agartala Tripura ni. Hinkhe je SoPET ni bwkhaktwi nirok je exam rwjak, apply khlaijak hinkhe nirokni bagwi exam ma rwnai, haikhe merit list ulo nokhanai. Hinkhe the details instruction, model of test, list of eligible candidate, et cetera may seen at the website sopettripura.gov.in. Omo haikhe nirok search khaigwi naidi, oro pura details rok nugwi manai je apply khlaijak, swkango apply khlaijak rokni bagwi. The candidate who apply for any post may frequent visit our website to update. Hinkhe nirok omo haikhe nai nailaidi borokni website o hagwi, haikhe pura details nugwi manai friends song. Tei waisa saphikhe SoPET ni bwkhaktwi, SoPET hi kaisa ITI Indranagar D go tongmani, oro jagani go nirok apply khlaigwi mamani, online hai khe ba offline nirok apply khaigwi mani, omoni exam cholinai tabok 25 ni sim, 25 o. Post ni bumung hinkhe tei waisa saphikhe Coordinator under Department of Urban Development, tei kaisa hinkhe Junior Engineer Civil under TIDC LTD ni post ni go. Omo haikhe nirok apply khlaijak hinkhe exam ma roinai. Hinkhe next nailaifinai walk-in interview, omo khe twmani bo nailaifiknai. For the post of Senior Manager Electrical from degree and diploma on contractual basis khe najaknai. Advertisement hinkhe tak nokhormani qualification bwswk nangnai hinkhe nainailainai. Candidate must have at least a degree diploma in electrical engineering from a recognized university or its equivalent academic qualification with minimum 20 years of experience in TSECL power department. Interested and eligible candidate may attend the walk-in interview to be held at 11 AM on 27 August 2024 at board room of corporate office, TSECL, along with fill in application form, attested copies of testimonials and biodata. The details advertisement can be seen in our official website. Boroni website hinkhe www.tsecl.in, hai khe ba tripura.gov.in go hagwi naimanai. Hinkhe je nirok walk-in interview rogani bagwi uansugwi tongnai rok hinkhe walk-in interview nok tabuk thangwi office o direct thangwi ma ronai. Oro swkango hi apply khaijak rok hi wngna nangya, direct thangwi je nirokni qualification match wngwi tong hinkhe interview thangwi roi manai. Qualification hinkhe naidi degree hai khe diploma, electric engineer rokni bagwi nirok graduation khlaijak hinkhe oro thangwi roi manai TSECL Power Department ni go. Hinkhe 20 years experience tongjak wngkha hinkhe khlai manai oro jagani walk-in interview go. Je interest tongnai rok hinkhe walk-in interview thangwi rwdi 27 August 2024 o. Boroni office address hinkhe Board of Room of Corporate Office o thangwi ma roinai. Hinkhe pura details siwani bagwi hinkhe boroni website o hagwi naidi, visit khaigwi www.tsecl.in o hagwi naidi, hai khe ba tripura.gov.in o hagwi naidi. Boroni website o visit khaigwi naidi, tei nirok oro jaga jotono nugwi manai. Bahai khe ma boro jaga office, boro jaga ni borokni thung juda details rok nugwi manai. Nirokni tei interview rogani thangphuru twma twma document ma twlangnai hinkhe naidi. Omo application form no kaisa fill up khaigwi twlang thangdi tei nirokni document no attested khaigwi twlang thangdi, biodata kaisa nagwi twlang thangdi, hai khe oro jaga o roi manai. Hinkhe friends song, tini ni update aswk nang sinai, nirok channel bai jephru kwrwngwi tonglaidi daily no omo hai khe, hinkhe nirok omo hai khe no je daily update ni go hwnkhe omo hai kheno jephuru private job simi ya, jotono government job hwndi tei school college ni update rok bo jotono o channel ni o tabuk omo hai ni daily update ni gono nugwi manai. Hwnkhe nirokni friends no share khailai di, borok bo jate je siya kho tongnai rok bo sigwi romana bagwi. Hwnkhe aswk nang sinai tini ni update, jotono no hambai khnana bagwi, kwrwngwi tonglai di, jotono no hambai.